Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasikal inzari wal busyara wa anzala alaihil kitabal mustabina hudan liulil albabi wal dhikra wa ja'ala israhu min makkata ila baitil muqaddasi fi lailatin wahidatin ayatan kubra. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'amin lam tazal tatsra wa ashkuruhu ala minanin tarji'ul alsunu an addiha hasra wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan u'idduha liliqa'ihi zuhra wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh arfa'ul bariyati qadra. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzal nabiyil karimil mumajjad war rasulil azim sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman ta'dhu lahum bihima ajra. Amma ba'du fa ya ayyuhan nas laqad akramallahu katsiran minar rusul wal anbiya bil ayatil zahirah wal mu'jizatil bahirah. Fakanatin naru baratan wa salaman ala Ibrahim alladzi kassara al-asnama wa ghalaba ubbataha bil hujjatil qahirah. Wa kanat 'asa Musa idza alqaha tasiru thu'banan mubina yalqafu ma ta'ti bihil fi'atus sakhirah. Wa kana Isa yakhluqu minat tini ka hay'atit tayri biidnillahi ta'ala wa yanfukhu fiha fa idzan as-suratu biidnillahi ta'ala tahirah. Wahai segenap manusia, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala telah memuliakan banyak daripada para rasul dan para nabinya dengan tanda-tanda yang jelas dan mukjizat yang nyata. Nabi Ibrahim alaihissalam diberi mukjizat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, selamat tak terbakar dan terasa dingin daripada panasnya api daripada Raja Namrud dan kaumnya. Setelah beliau menghancurkan berhala-berhala sesembahan mereka dan mengalahkan diplomasi daripada mereka. Nabi Musa alaihissalam diberi mukjizat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika beliau melemparkan tongkatnya, maka serta-merta tongkat beliau berubah menjadi ular yang besar dan melahap ular-ular kecil bikinan daripada tukang sihir daripada Raja Fir'aun. Nabi Isa alaihissalam diberi mukjizat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, membuat patung burung yang terbuat dari tanah liat. Kemudian beliau meniupnya, maka setelah itu atas seizin Allah Subhanahu wa ta'ala patung burung tersebut bisa terbang layaknya seekor burung. Amma nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fakana aktsarhum mu'jizatin wa azharahum ayat walahul Qur'an mu'jizatan khalidah wa hujjatan balighah fid dunya wal akhirah. Adapun tanda-tanda dan mukjizat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah sangatlah banyak dan sangatlah jelas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai mukjizat yang permanen, yaitu Alkitab Al-Qur'an Al-Karim yang menjadi hujjah yang kuat baik di dunia maupun di akhirat. Wa min mu'jizatihi an ja'ahu malaikatullahi ta'ala Jibril wa Mika'il wa Israfil fi lailin min layali Rajabal Haram wa yas-sabi'ah wal isrun alal mukhtar minal aqawil. Salah satu mukjizat daripada beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ketika para malaikat Allah, malaikat Jibril, Mika'il dan Israfil mendatangi beliau di satu malam daripada malam-malam bulan Rajab untuk di-Isra Mi'rajkan, yaitu pada malam tanggal 27 Rajab menurut pendapat yang terpilih daripada banyak pendapat.
wa huwa muttajun baina rajulain fil hajar indal baiti fasaqu sadrahu wa ghasalu qalbahu bima'i zamzam warkabul buraqa fasara bi yaqul afa hatta balagal masjidal aqsa wa shalla fihi ma kutiba wa syahada min ajaibil kaun ma ja'at bis sunnah wa ajmalahu tanzil. Pada waktu itu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang tidur miring di antara dua laki-laki, yaitu Sayyidina Hamzah dan juga Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib di Baitullah Ka'bah. Kemudian para malaikat tersebut dipimpin malaikat Jibril membedah dada daripada Rasulullah dan membasuh hati beliau dengan air Zam-Zam. Kemudian berangkatlah Rasulullah didampingi para malaikat tersebut menaiki burak, melesat cepat menjelajah cakrawala hingga Rasulullah sampai ke Masjidil Aqsa Palestina. Kemudian Nabi pun melaksanakan sholat 2 rakaat di dalamnya. Dan selama perjalanan Rasulullah menyaksikan keajaiban-keajaiban daripada makhluk sebagaimana termaktub di dalam Al-Quran dan Al-Hadits. Wa sa'idas samawatil ula thumma dana fatadalla hatta kana qaba qausaini aw adna wa auha ilaihi rabbuhu ma auha wa a'tahu minal khairi ma laisa lahu min mathil. Kemudian Rasulullah disertai para malaikat tersebut naik keluar angkasa. Kemudian Jibril mendekat kepada Rasulullah dan semakin dekat sehingga jadilah Jibril dengan Rasulullah sejarak 2 ujung busur panah atau bahkan lebih dekat daripada itu. Dan Jibril pun menyampaikan wahyu Allah SWT kepada Rasulullah dan menyampaikan pemberian Allah yang terbaik yang tidak ada kembarannya dan padanannya. Walakiya Adam wa Isa wa Yahya wa Yusufa wa Idris wa Musa wa Harun wa Ibrahim al-Khalil wa kulluhum sallama alaih wa hanna'ahu bima akramahu Allah ta'ala minal fadlil azim wal ata'il jalil. Dan Rasulullah bertemu dengan Nabi Adam, bertemu dengan Nabi Isa, Nabi Yahya, Nabi Yusuf, Nabi Idris, Nabi Harun, Nabi Musa, Nabi Ibrahim al-Khalil alaihimussalam. Dan semua para rasul tersebut mengucapkan salam dan memberikan ucapan selamat kepada Rasulullah atas anugerah Allah dan pemberian Allah yang agung. Faqala thumma rufi'a ila sidratil muntaha thumma rufi'a ila sidratil muntaha wa urja li mustawa fara'a rabbahu subhanahu wa ta'ala fakharra an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sajidan. Kemudian Rasulullah dinaikkan lagi sampai ke sidratil muntaha. Jibril sudah tidak mampu lagi mendampingi beliau. Rasulullah terus naik sampai ke mustawa. Sejurus kemudian Rasulullah melihat Tuhannya Allah SWT. Maka Rasul pun bersujud kepadanya. Faqala lahu ya Muhammad. Qala labbaika ya Rabb. Qal sal. Maka Allah pun berkata kepada Rasulullah, wahai Muhammad. Rasul pun menjawab, daulat wahai Tuhanku. Allah pun kembali berkata, mintalah kamu kepadaku, pasti aku akan memberi. Faqala innaka ittakhadta Ibrahima khalila wa a'taitahu mulkan 'azima wa kallamta Musa taklima wa a'taita Sulaimana mulkan 'azima la yanbaghi li ahadin min ba'dih wa 'allamta Isa at-Taurata wal Injil wa 'adtahu wa ummahu minasyaitonir rajim falam yakun lisyaitani 'alaihima sabil. Maka Rasul pun matur sesuai dengan perintah daripada Allah, sesungguhnya engkau telah jadikan Nabi Ibrahim ya Allah sebagai Al-Khalil, dan engkau telah berikan kepadanya kerajaan yang agung, dan engkau telah berbicara kepada Nabi Musa Al-Kalim. Engkau juga telah memberi kerajaan yang agung kepada Nabi Sulaiman yang tidak dimiliki nabi atau orang lain setelahnya, dan engkau telah ajarkan kepada Nabi Isa alaihissalam kitab Taurat dan Injil, dan engkau telah lindungi beliau dan juga ibu beliau dari godaan syaitan yang terkutuk, sehingga tidak ada jalan bagi syaitan untuk menggoda kepada keduanya. Faqala ta'ala qad ittakhadtuka habiba wa arsaltuka lin-nasi kaffatan basyiran wa nadhira wa wada'tu 'anka wizrak wa rafa'tu laka dhikrak wa ja'altu ummataka khayra ummatin ukhrijat lin-nas wa inni yawma khalaqtus samawati wal ardh faradtu 50 salatan
fakum biha ya Muhammad anta wa ummatik. Maka Allah pun menjawab atas permintaan daripada Rasulullah, sesungguhnya aku telah menjadikan kamu Al-Habib ya Muhammad, dan aku utus kamu menyampaikan berita gembira dan peringatan kepada seluruh manusia, dan aku hilangkan hal yang memberatkan untukmu, dan aku tinggikan sebutanmu, dan aku jadikan umatmu sebagai umat yang terbaik dari seluruh daripada peradaban manusia. Dan sungguh di hari aku ciptakan langit dan bumi, aku wajibkan kepadamu juga kepada umatmu 50 waktu sholat. Maka tegakkanlah sholat 50 waktu tersebut untukmu dan juga umatmu. Pemanjatan sahabah fansarafa sari'an fa'ata ala Ibrahim falam yakul syai'an. Kemudian terlihat jelas oleh Rasul mega-mega, dan Rasul bergegas undur diri dari hambaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau menjumpai Nabi Ibrahim, namun Nabi Ibrahim tidak berbicara sepatah kata pun. Pema'ata ala Musa faqal ma sunata ya Muhammad ma farada rabbuka alaika wa ala ummatik. Selanjutnya Rasulullah menjumpai daripada Nabi Musa, maka Nabi Musa pun bertanya kepada Rasulullah, apa wahai Muhammad yang telah engkau lakukan, apa yang telah diwajibkan oleh Allah SWT atas dirimu dan juga atas umatmu? Qala farada alayya wa ala ummati 50 salatan kulla yaumin wa lailah. Qal irji ila rabbika ya Muhammad fas'alhu tahfif anka wa an ummatik fa inna ummataka la tutiqu bidzalik. Rasulullah pun menjawab, Allah telah mewajibkan kepadaku dan juga umatku salat 50 waktu sehari semalam. Kemudian Nabi Musa berkata, kembalilah wahai Muhammad engkau kepada Tuhanmu, mintalah keringanan, sesungguhnya umatmu tidak akan mampu menjalankan semua itu. Falam yazal yarju baina Musa wa baina rabbih yahuttu anhu khamsan hatta qal hunna khamsu shalawatin kulla yaumin wa lailah kullu sholatin bi asyar. Maka Rasulullah mondar-mandir di antara Nabi Musa dan hambaan Tuhannya Allah SWT. Kemudian Allah pun mengurangi 5 waktu sampai Allah berkata, salat wajib sehari semalam ada 5 waktu, setiap salat pahalanya dilipat gandakan 10 kali. Fanazala hatta intaha ila Musa fa ahbar faqal irji ila rabbika ya Muhammad fas'alhu tahfif fa inna ummataka la tutiqu bidzalik. Faqal qad raja'tu rabbi hatta stahyaitu minhu walakin arda wa uslim. Maka Rasulullah pun turun kembali sampai beliau bertemu kembali dengan Nabi Musa dan menghabarkan kepadanya, dan Nabi Musa pun berkata, mintalah keringanan lagi wahai Muhammad, sesungguhnya umatmu tidak kuat untuk menjalankannya. Rasul pun menjawab, sungguh aku telah bolak-balik kepada Tuhanku untuk memohon keringanan, sehingga aku malu untuk melakukannya lagi. Aku ridho dan tunduk kepada Allah SWT atas kewajiban sholat 5 waktu sehari semalam. Demikianlah wahai hadirin kisah singkat Isra dan Mi'raj daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu fattaqullaha wa tubu ilaihi wa hafidhu ala salatikum la'allakum tuflihun. Maka bertakwalah kalian semua kepada Allah SWT, takutlah kalian semua kepada Allah SWT, dan bertaubatlah kalian semua kepadanya, dan jagalah salat kalian agar kalian beruntung bahagia dunia dan akhirat. Warada anin Nabil Mirdal sallallahu alaihi wasallam anau qala as-salawatul khamsu kaffaratun lima bainahunna wastunibatil kaba'ir wal jum'ah ilal jum'ah kaffaratun lima bainahuma wa ziyadatu salati ayyam. Dalam satu hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, salat 5 waktu adalah menutup atau menebus dosa-dosa kecil yang dilakukan di antara salat-salat tersebut selagi dosa-dosa besar dijauhi. Dan satu Jum'ah sampai pada satu Jum'ah berikutnya menutup atau menebus dosa-dosa kecil di antara keduanya dan ditambah 3 hari. Ja'alani Allah wa iyyakum minal mu'minin al-kamilin al-mu'addina liwajibatihim ma'al mukhlisin as-sa'ilin. Amin amin ya rabbal alamin. Semoga Allah SWT menjadikan kita semua termasuk golongan orang-orang mukmin yang sempurna
yang selalu menjalankan kewajiban-kewajibannya beserta orang-orang yang ikhlas-ikhlas yang selalu memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa bi qawlihi yahtadil muhtadun wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zaghal basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbil kubra. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun wa akhudhukum wa nafsi ala ta'atillahi wa rasulih fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Wastaghfirullahal azim li wa lakum wa li walidayya wa walidikum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'ala yawmal jum'ati min afdhalil ayyami wal a'yad wa khassahu bi sa'atin ad-du'a'u fiha mujabun masmu'un lil hadiri wal bad. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah rabbul ibad. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh asyraful 'ubbadi waz zuhad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman daimain ila yaumit tanad. Amma ba'du fa ya ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi salatil jum'ati bi nasil kitabil maknun. Fa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dharul bai'. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fattaqullaha fima amar wantahu amma naha anhu wa hadar wa'lamu anna Allah shalla ala nabiyyi qadima wa amarna bidzalika irsyadan lana wa ta'lima. Faqala ta'ala wa lam yazal qailan 'alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Fa'akthiru minas sholati 'ala nabiyyikum yu'zim lakumullahu bi ajra. Fa anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala man shalla 'alayya marratan wahidah sallallahu alaihi biha asyra. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma warda anil khulafa'il arba'in bil qadril ali sadatina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa an baqiyatis sahabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa qadiyal hajat. Allahumma a'izzil islam wal muslimin Allahumma a'izzil islam wal muslimin Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa aslih a'immatahum wa ulama'ahum wa ulata umurihim wa a'inhum alal haqqi wal qiyam fil adli wansurna 'alal qawmil zalimin. Allahumma rfa'il qahta wal ghala wal jawra wal risha wal fitna wal waba ka corona
وسائر أنواع البلاء من بلدنا وجهادنا خاصة من بلدان المسلمين وجهادهم عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدتنا إندونيسيا هذه بلدة طيبة آمنة مطمئنة تجري في أحكام دينك وسنة رسولك الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بفضلك يا الله يا ذا الفضل العظيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر.